Hello guys, I'm here. Ang snow. Whoosh. Lamig guys. Hello Pixie. Yung sister ko sa Pilipinas. Hello po. Guys, dali ko yung snow ha. Ito may train. Train. Ang ganda. Ang ganda. Oh, di ba? Sumakay sila ng ano. Ng train. Check. Guys, चलो मेरा नो बेटा देखो आपके भी पीछे सारे गीले हो जाएंगे बेटा guys, sabay guys. Ay, grabe ang lamig. मेरा पास अपना नीचे वो देखो पीछे सारी बर्फ नहीं थोड़ा पीछे हाँ इस पर चलो सॉरी तुम आए तारीफ से तुम आए Thank you for watching. तुम आए इस तरह मत Try ko isa pa ha. Meron kaya? Ha? Later siguro pagdaan ko. Enjoy ko muna to. Sorry. Ang lamig guys. Ang lamig. Ang lamig. Siguro doon pa yung cable car. So do I need to take a ride or what?